Makëth Melik. Akë Melik. Melik abɛ̈n bei. Wën ke wën kënë atan kun baai kënë bɛ̈n. Yïn bɛ̈ny, yen ye ŋu kënë? Yen ye ŋu kënë bɛ̈ny? Aluel ke ŋïn ke mec. Rura mec kënë, ke Melik, ke Melik rï bɛ̈ny bei. Yeah? But again, 100%. Aliu, cï guac. Wën cï guac war liu wut cï röm thöŋ kɛ̈i. Ë ŋa Melik kënë. Bï guac miath thok. Bolan, ku do aril Bolan ja ja dian jë thok reu. Aye luel ka wo acïn riaŋ ŋïn aŋot ke mec ë kënë. Oh. Ë buɔt akële ne, ë buɔt ala ŋïn ke mec. Ë? Raan de ku duaar. Jäŋ alo ë buɔt ale ne, ŋïn buɔt amec. Aduɔk kïn ë amec. Amec akïn Ajäŋ la ŋïn. Ë? Ajäŋ ë lueel thiëc, ë lueel ye buɔt ale ŋïn ke buɔt ala ŋïn ke mec acïn adun ye ŋïn. Ajäŋ acï buɔt ala nem aluel aduɔm mec akïn. Kɔ̈k kɔ̈k aa ke looi këdu be döŋ. Anyïr nyïr yak dhuk. Ke Magɔŋ Pac. Magɔŋ kɔ̈k akën looi këdu ke döŋ. Aliu, acie raan, acie raan, acie raan Mariŋ ka leer kënë. Yöŋ raan pe, yöŋ raan pe, raan pe. Acï looi payam cï wërëc kɔc në. Cï wërëc thany në ke yïr athök dï. Cï wërëc thany në. Raan acï raan payam pe, wïl wïl Makɔt. Kala, jak dhuk ya jamana, jak dhuk. Jak jal, jak jal, ko chen ka jak. Amayɔm, Mayɔm, jɔ bɛ̈n ciëën. Jɔ bɛ̈n ciëën, ba kuth ënë. Jɔ kɔ̈ɔ̈c ënë. Ee wën Ajäŋ mɛ ber kɔn Ajäŋ bä ku jiɛɛm, lo la kan Ajäŋ. Lo la yïn, lo yïn ŋö yï bï ŋic, ŋö yï lo lo. Go lo ka duk ŋö ŋic, bï ŋic wa. Na ya Rabia, yïn cɔl lo yïn tiɛɛt. Na luel ya Rabia, yïn cɔl lo yïn. Nyuɔ̈c, nyuɔ̈c wun, nyuɔ̈c kë. Ka cï wan nɔŋ mikla raan kë ca wan ke kɔn ni we bɔ̈në. Cï raan kë kek tɔ piny. Raan tiam cin. Magɔ̈k. Magɔ̈k, Magɔ̈k. El, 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 el. Aber jäl. Magɔ̈k! Magɔ̈k! Jɔk röör. Cuɔr, cuɔr gul. Nyan dït ë këdï. Acɔl bï dhuk. Ariel, Ariel, Ariel. Raan acie jɔt ke mec. Ama gom wor apiny. Aka riëc piny. Akɔl ë ca tuɔɔc lɔ. Akɔl ë ca tuɔɔc ma ya rɛɛc ka kɔn ŋa rin kɔn diaar de gɔr ja kuc. Ha? Këde në kɔr bï kɔr ajïth wööc ŋän kɔ̈u. Rɔt duɔm mar ajïth wööc. Anyïr ya dhuk. Nhial! Cï jɔr. Tur. Aja Bul kal piny, ja kal piny. Ba jur diam nɔŋ de. Ayi lic a jur jur. Anyïr, nyïr ya dhuk. Aba ya lony woi ba wun abu. Yen ye ŋa ke lony alë kɔc kuur? Yen a lar ti nhial anyi joŋ ki ler ni thïn. Duk dɔm. Abel. Akɔla, ni ka duɔm mec, bɔ bɔt abï ŋic ka duɔm kënë. Jɔk ba both ka diäk muɔny ba röt ca lin. Agam, jalo buk, agam.